Mah Bible ca chirchan in tuchun ah chim ka duhmi cu American Church nih kan i palh ngaingai tiah tu an chim lengmang cangmi cu fale vialte hi biakinn kan chuahter dih hna paoh si ahcun nu le pa kha van zulh lo kan ṭha la lo le an ra viar ve la kan ti le bus he kan cawk hmasa bik ti motor mong tu kan i chiah hmasa bik le city kip ah hin an fale he an nu le pa he kan van lak hna la fale cawng piak kha si la tin kan tuah le atu ah hin cun kan i pal ngai ngai cang ti kan theih ti a ruang cu fale chiah tak top pi nu le pa nih zulh lomi khan tam tuk ti amah mirang chan kong ka chimmi mu amah mirang chat kong ka chimmi cu tikah ahodah duhsah ten rak tlau ti cun innchungkhar pa bik kha duhsah ten rak tlau lengmang ti a nupi a rinh silo sile Sunday school ai rinh amah a fa le amah bak nih hruai dingmi kha a nupi le Sunday school sia sia mah te rim na chat ven na rin na mah kha kan tong ti mah kan ton tikah kan zeidah chuak ve ti cun dusa ten fale zul i Pathian lei van chuahpinak lungthin ngei ti lo tikhan amah kha duhsah ten Pathian an rak i hlat le a cawnpiak ṭhan khan har tuk cang te chungkhar a piat an a herh lomi kha an rak chuahpi lengmang te atu caan ṭial ni a mu cucaah pa le nih hin kan fale hi kanmah kuṭai bak in kan pumpi lengmang hna dingmi a rak biapit tuk ti hi atu ah hin caan kan ṭial piak mi si cucaah hi kan tlinh khawhnak ding Bawipa ṭih timi cu ṭih timi cu chunglei nai tuah i lenglei hi a langhnak cu a duhmi tuah kha si cang ti si Bawipa ṭih cu chunglei nai thawk i zumhnak in ai thawk i a lenglei tu ahcun zei kha dah si cang ti kha nupi le fale he van zohkhenh kha amah Pathian lei van hruai kha amah rian si ti le hi ahhin keimah zong hi ka tlolh tuk lo ngun lian dun in thlacam nak a kan tuahpi ah khin a hruai cu ka hruai ko hna e natin amah nih ri man an tlawmpal ka ti dan caan um cho chim cia lo nak an ri kan ti nak kan bai kan bu chung ah hin kan pa le cheukhat hi chungkhar thlacamnak ṭha te tuahpi mi ka ngar tuk na nain a zei ti man kan tuah kho tawn lo kha tikah ahodah tlau thliahmah ti cun keimah ka tlau thliahmah keimah ka tlau thliahmah kha kha tahchunhnak ah ho paoh nih kan theih dingmi kha si le cucaah cun pa nih cun pakhatnak ah ai check peng haumi cu ti kum no le kum upat ai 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 sain lo pa pakhat nih cun ai check peng dingmi cu ka zumhnak Bawipa ka ṭihnak hi zeidah ka lawh ti hi ai check peng hau ti khakha a hnu ti um lo a tuan ti um lo nihin nak ka man a check lengmang kha a si awk si ti ai check lengmang tikah khan aw ka zumhmi Pathian le a Pathian nih kai pehtlaihnak ah hin ka derthawm deuh ahcun ahodah ai sung bik cun keimah a hmasa bik ah kai sung i a changtu ah ka chungkhar an i sung tikah Olive thingtuai no bantuk fale he khua van sak ṭi ding le nupi le lumsa tein van i chawh le ṭi ding mi caan kha um ti lo. La tu ah hin a pakhatnak ah kan i check hmasa bik hau mi cu aw kei ka zumhnak le Pathian kai pehtlaihnak hi ka rak derthawm deuh tuk cang maw timi kha i check lengmang hau. A ka ṭhawng deuh ngai ti kha i check lengmang hau ee ti kha pakhatnak a si. Cucaah cun pa pakhat hi zeitik ah dah a fim bik ti si cun Bawipa na nunnak ka nunnak hi nangmah kut ah kan pek i ka nunnak hi nangmah kut ah kan pek i ka chungkhar an nunnak zong na kut ah kan pek ti biakhiahnak a tuahmi hi pa lakah an fim bik ti Bible ca chung ah hin an langhter pengmi si. Bawipa ṭih cu fimnak hramthok bik a si timi kha fimnak kha cawnnak in va fimmi ka si ti loin vancung a rami fimnak ka si. Thiamnak timi le fimnak timi kan dan a si ahcun vancung fimnak cu amah Pathian nih a hram ai bunhmi si. Vawlei fimnak cu sianginn ah cawn khawh si. Tinṭan phunphun kai khawh si. Sinain vancung khua fimnak kan timi cu kanmah nih Pathian sinin kan hmuh dingmi si i kanmah nih cu kan fimnak cu amah Pathian nawl ding in nun le i hruai le Khrihfabu ca zatlang ah siseh innchungkhar ca hruaitu ṭha kan si ve ding ah khan a rak biapi tukmi si. Cu pawl cu a tlinh thlu khomi cu kan um theng lai lo. Sihmanhsehlaw kan theih deuhdeuh ahcun eh hi cu ka tlau lai ti kha a kan hngalhter cang. A kan hngalhter tikah cun hlat tuk i Pathian sin i kan um hlan ah khan kan kir ṭhan ve. Pathian sinah kan ra ṭhan ve. aw ka sual ti kan van i ngeih ṭhan kan theih ṭhan ve. Mah tikah cun Bawipa nih a kan sersiam ṭhan, Thiang Thlarau nih a kan bawmh ṭhan timi kha langhter ka duh. Cun pahnihnak ah nupi le le va le hi kan si ṭhan ko lengmang a le nupi le va le kan ti tikah hin a dai cemmi innchungkhar cun ti pakhat pa nih a chim la min cu ka thei ti lo. Nu le va ai hin a dai cemmi cu ti a nupi a mitcawmi le a va hna chetmi a dai a dai cemmi si. An nu zong kha mitcawt tikah khan zai kho ti lo. An pa zong kha a hna cheh tikah khan zai thawng thei kho ve lo ti si le chim duhmi cu innchungkhar ah cun kan nih chung cu kan tluang tuk a timi cu nan um kho lai lo. Sometimes very noisy, sometimes a lot of complaint, but a lot of fun. Joy timi cu family lawng ah khan a um kho ve mi si. Single zong khan nan umnak family ah khan i lawmh bak i zuam ve u. I lawmh bak zuam ve u. Keimah he mi sinah kum li bak kum et kum nga tang sarih tang riat tang kua tang hra bi ṭheh kum khatnak tiang mi sin bak ka um le thawh zong ka tlolh bal lo rian zong ka fial mi ka el bal hna lo natin leng ka chuah poh cu ka thangchiat pah peng ko hna cu mah kha kanmah ruah bak hin ka va um le an thang ka chiat lengmang hna ha mi sinah a um mi single nan si zongah maw nanmah innchungkhar te zong si ah maw leng nan chuah tikah nu le pa nan thangchiat ding mi hna hrim an si lo an tling ve lo ti kha theih ding si. Atu hi Jerry Van nih cauk a ṭialmi pakhat le bang ahcun fa pakhat na ngeih ahcun e Pathian rosung na ti zong ah khan misual pakhat te kai chap timi kan theih peng la ti. Khrihfabu member zong ah hin member panga an hon i chap ahcun e misual panga ne chap ti khan nan theih peng na la ti. A ruang cu mi vialte a sual lomi kan um lo. Khrih nih a tlanh ciami kan si mi te lawnglawng kha kan i dannak si ti kha a ṭialmi kha si. Cucaah cun kan tling dih kho hrimhrim lai lo. Nupi le zong nih va le cu nan duh mi cu ka tuahpiak dih seh nan ti ahcun mah duhmi man kan i hngal thlu lo tikah khan a rak har tuk. Cu ve bantuk ṭhiṭhiam fale zong nan si. Atu mipem fale nih kan fale nih hin nan mak tuk nan smart tuk ko natein nu le pa hna nan kan zahpi caan cu um ve cu aw. Tuna tuntun nih a pa kum sawm nga tlinnak he a sianghiang cerling a hlam ban phuah ti le a mitthli hong tla nak hi kum 12 lio hrawnghrang a ruah khawhmi si ve rih lo. Keimah ka zumhnak ah mu ka pa nih a ka dawt ti cu kan theih ko hmanh ah khin a hrut deuh ko a ei ti bantuk a lei thei lo tuk e ti kan um ve le hawi le sinah nan va zai le nan bai chim hna le mah kha kha minung phung si ko sina belte in zeidah vawlei cungah a biapi bik ti cun na thil tam bik na chiahnak hmun si na inn kha na khuasak na na thil tam bik na chiahnak hmun si ṭhutden lonh na sian lomi te zong na chiahnak hmun ka si sakaloma pa Paul nih kan herhmi lettama thiammi nih lettama thil vialte nan bahnak si motor rem thiam nih nan motor rem thiammi vialte nan bahnak si nan ka den chia nan hlon manh lomi vialte zong an umnak si silo ma thlau na sian lomi vialte zong an umnak si TV ṭha ṭha zong kan i cawk hna le pastor pakhat nih ca ṭialmi ah khual na tlawng le nawng tlun ah khin ti innchung na van luh ah khin ei TV na ka ngai maw nan ti bal maw ti kan van i tong ṭhan ko la kai lawm tuk tiah nan TV kha nan ti bal maw ti zei ruang ah dah nan fale le nan nupi le nan pa le kha e dam tein ka phan ti chawnh kan nan huam lo a kan ti cu na inn cu sau cem nai lawmhnak ding hmun kha a si ding si cu inn chung i khuasa khuasa mi kha olive thing tu hino bantukin misur ruang bantukin Pathian pa rian a ṭuan pinah Pathian a ṭihmi pa hna kha khua van sak ṭi ding kha Bible nih a kan cawnmi si. Cucu kan tuah khawh lo tik le kanmah duhmi ning lawng kan van um cio tikah cun pulung thi sual a sung tuk cu vancung kai tik cu Pathian nih a van khanmi kha si. A van khanmi si cu chungah cun fale zong nih Bible ning tein nung ko hna usih. Pa le kan upat hna nan timi te ah hin aw nan huam lo tuk caan te zong ah a mithmai te na zohmi te kha taw a sunglawi tuk cu. Nan duh lo tukmi te nan van i hnekmi kha sunglawi tuk ve cu. Kan nupi le zong nih nan van zai tuk caan zong le nan van kan ti ca ai van van i din cang van ti ah khan cun e ek si ok si ti cu pa le pawl zong nih inn ah hin kan lawi tikhan kan inn hi kan i nuamh bik nak hmun si ve si ti kha a herh taktak ve. Inn um poah ah kan zai ve kanmah zong inn um poah ah a tlamtling lomi kan chim ve. Sinatein mi inn ah khin va ṭhu peng law zeitin dah nin ruah hnga? Mi inn ah khin va leng peng law na huam cem bik hmun zong ah khin va um peng in va it law law kan ti hna seh kan nupi le nih kanmah ṭhen nih phoi pawl zong hi Nazi para rong cun kan ba tuk cang. Mei nih a kan mi tak. Fikfa le an chuak. Riak bik ko tu zan cu kan ti hna seh ti khin kan um ngam mu. Mi na te kan riak ko la ti le hi ai pa ai hrut ngam. Nan nu he man nan sik kan ti la. Ka chim duhmi cu zeidah si? Hi 128 te ah kan chimmi ah hin cun kan chungkhar kan i nuamhnak bik hmun ah ser ko hna si ti ka si ko. Kha sernak ding cio khan mah duhnak kha hohmanh nih pakhatnak ah chia lo hau. Mah duhnak kha hohmanh nih pakhatnak ah chia lo hau. Pakhatnak cu Pathian ṭih. Pahnihnak cu pakhat le pakhat i upat. Kan fa zong hi minung tling a si ve. Cucaah cun anih zong hi ka fa na sai phet van ti lo caan kha a um ve. Cawnpiak lomi fale cu an tlau ti bantuk in cawnpiak ve bak ding. Meeting pungsan zong in i cawnpiak ve ding kha si ti si. Cucaah pa pakhat nih a fim bik a si ahcun a fim bik nak cu Bawipa ka ṭih lai Pathian bia ning ka nun ka hruai lai ka chungkhar ka hruai lai ti kha hika zawn ah an si ko. Cun pa pakhat nih hin thil thei lomi tampi ngeih hi a poinak pakhat um lo ti theih theih duhmi kha mi hal khawh peng an si ko ti si vawlei cung ah hin thil theih lo tuk zong kha ṭihnung tuk hlei lo ti si nupi le kong theih lo tuk belte hi ṭihnung tuk ti si fa le kong theih lo tuk belte hi ṭihnung ti si zeicah hmunkhat khuasa ṭi dingmi kan si caah khan a rak si ti nu zong nih pa nih zeidah a huat bik ti theihpiak ve lo zong kha ṭih rak nung tuk ti si kei cu hi zawn te ka ti ahcun ka ngaithiam cang ti si lo khat cu an pa kha hong lawi le zung rian ṭuannak in an nu cu a lu bak in bia kha phundang pin chim ko an pa nih ziah rianṭuan thabat ka hong lawi chiu cuticun na dut te pon dawl te ka thin an lio cu la ka lu ka cun na thin han cu ka thei ve maw a hro cun na ka hro colh ti si kha kha counselor pa sin an kal le nan thin han pakhat thin han cun pakhat holh rih lo pakhat holh ahcun pakhat holh lo ding in kan tuah la ti si natein zeitin kan i theih la ti si man i ton ka khan si ahcun lukhu in nan tuah la ti na pa nih khan zungkawi lo lo hi inn ka phak lai ka lukhu hi ti nawn ka ti ahcun ka phak ka na si chiat cun na holh bak la lo ti nu zong nih Na hong lawh hi ka lukhu hi ti lei ka ti ve ahcun na lukhu zeiti um lo um lo kha zeihmanh ka ruat lo a ka le ka ni hni kho lo kan ti ko la cu nu le va i ṭhennak ah kan kal tawn le ṭia tu ci ni hal hna cu nan i dannak hi nan i hngih kho ti lo maw timi pakhat lawng dawh hal dah cu nan i dannak nan i hmuh thiam piak in nan i caih ṭi in khua nan khang ṭi kho lo maw timi kha a hal hna le kan khang ṭi kho ti lo kum cu kan um cang an ti ah khan cun na mathut hi pek si ko ko sin sa cheu kha laka chim duhmi cu kan fale zong ah hin lungre thei tuk hlah u Pathian kan ṭi Pathian sin kan ap hna ahcun aw an rawk thai bak lai lo a chel caan cu kan duh lo ning zong an nu van dung ve ko lai nain Bawipa nih ser ṭhan thluahmah ko na la ser ṭhan thluahmah ko na la lungdong ning pakhat hmanh um lo Ca cun tuchun caan ah hin chim ka duhmi cu kan a fanu hi a min ah North North Dakota timi nu hi um. An sianginn an um lio pi ah khan storm bak kha an nih cu an ṭih tuk cu tandar khong chuak ding ka si le ya ti cu ni pia lam ah khan nan chung mi vialte chawn nau la in tawng viang hna seh ti kha si. Anih kha tlawmpal te kha van tlai deuh le an siama nu nih Nang hi na pa he an dong la maw? A ti a theih lo hna si hnga maw? A ti le a fanu nih a lehnak cu cunglei Pathian khi ka hei chimh lai le ka chei cu cunglei Pathian nih a theih cang ko le cunglei Pathian nih ka pa cai pehtlai pengmi si le hei chimh ko lai le a hong ka don ko la ti ti kha kan fale zong nan lungre theih caan ah khan cunglei Pathian kha chim u cun nu le pa kha Pathian theimi lawng te kan si mah nih khan nan herhnak zawn te bawmh khawh kan i zuam hna ti kha tuchun hringtu pa le na ni ah hin Salm 128 in thazaang pek kan duhmi na si. A ṭhami um ahcun Bawipa nih kan dihlak ca thar thluachuahnak kan pek piak.